していきました。拍手でね、馬と顔の10球で迎えていました。素晴らしい競馬だったと。特に3コーナーから4コーナー、この辺りのポジショニングが本当にしびれだねと、名前拍手を送っていました。そして一方で敗れた昨年、このマルツ、武豊ジョッキー、ちょっとね、悔しさがにじんではいるんですけどもね、笑顔で、may mga green man na mga ano, ang mga green hindi man iba na ano, mga tanim ba hindi na kalbo. 順位を見計らってね、早く行き過ぎるとやられるかもしれないんでね、さすが川田ジョッキーだなという印象でしたね。川田ジョッキー、ケイタジョッキーも見せてくれますね、G1 でという感じです。さあ、中山メインのディセンバーステークスです。勝ったのはロングランでした。3連単が13番、7番、8番で48,130円でした。そしてウィン5です。的中が3058票、払い戻し157,670円という得点になっています。ここでニュースです。昨日世界ナンバーワンホースイクイノックスがファンに別れを告げました。そしてビッグニュースがもう一つ、イクイノックス、来年アーモンドアイと交配が予定されているというポイントがすごいですね。なんか知らんけど緊張してきましたね。僕らがね、ウィンセンなんでしょうね、子供はね、両親合わせて G115 勝っていうのが菅井さん、そうです。そんな日本で本当に貴重で嬉しく感動がたくさんありましたし、一生懸命頑張っている競馬ファンにたくさん感動をプレゼントしてくれたイクイノックス、まずはゆっくり休んでもらいたいなと思いますね。お疲れ様という感じですよね。ありがとうございましたいですね。そして来週は1年間の総決算有馬記念です。第68回グランプリ有馬記念、2023年を締めくくる超豪華決戦。優秀の美化、Tingin-tingin tayo ng mga spa. ng mga Spa-spa. 今年最後の夢を Gagawin ko pa sa bahay. 届けよう。 wala manigarilyo sana. Wala man gawin, wala naman tayong ano doon. Tapos naman. ジャスティンパレスタイトルホルダーソウルオリエンス。 Sa donkey, may mga ano ba dyan? Wala naman. Wala. Ikot-ikot tayo sa donkey. Ano man yung kita dyan? Ha? Ano ang ikutin? Ikot-ikot lang. Maano tayo niyan, mahilo. Ayaw mo? Diretso na lang tayo, wala man tayong bilhin. Ha? Uwi na lang tayo diretso. あとは枠順ですね。そうですね。それがね、強いですからね。今はね、誰が引くかですね。安藤さんはどう見られてますか？そうですね。またこれはね、馬場状態も気になりますね。ちょっと馬場状態が悪くなるとアイスクリーム。 Ang lamig na panahon, ice cream kayo. Iba rin talaga kayo. Sige. 40分間の拡大生放送となります。 Parang may ano kung ano, may sa happy siya. オリックスの杉本裕太郎選手が駆けすぎ、私はそれは来ます。大変失礼します。申し訳ない、選手だったんで。ごめんなさい。Asa ko pa